Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mungna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen mungna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2019 ning September 27 ya du hkra, lu la ai shiga ni hpe ngai Shayi Zinghang Roi Seng hku nna, hti shana tang madun maw wa na re. Muzei buga shiga. Mungmau ginwang, Muzei buga ma kaji komiti ni woi awn galaw ai Muzei buga hpung jawng sara sara num ni a sharin hpawng hpe, 2019 ning September 24 ya kaw na 28 ya laman, Muzei buga nawku jawng hta galaw nga ai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Sara Num Maru Nang Hkam KTCS sharin sara num, Sara Num Ladung Bawm Lung, Waimaw Chyum Jawng sharin sara num ni sharin ya nna, Muzei buga kata na, hpung jawng sara sara num ni marai 45 tup angwi apyaw sharin hkam la lu sai lam, Rev. Sau Lang Chang Yaw shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang shiga. Uru Sengmaw ginwang, kabu gara hte sasana magam dap ni woi awn galaw ai, sasana sara tai, shalat jawng yu poi hpe, 2019 ning September 23 ya shani, ginwang rung gawk nu hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Sasana sara tai jawng hpe shata mali tup sharin ya nna, sharin sara ni gaw, Myen mung Hkalup Hpung ginjaw, KBC ginjaw, Uru Sengmaw ginwang sara ni hte laksan shaga la ai sara ni sharin ya sai lam, sasana galaw na hta myit lawm ai ginwang kata na ramma ni marai 16 tup kabu gara jawng yu la lu sai lam, matut chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang kabu gara hte sasana magam dap kaw na woi awn galaw ai manga lang na kabu gara shiga hte sasana dap awn ni a sharin bawngban hpawng hpe, 2019 ning September 24 ya kaw na 26 laman, Ka-ang Majoi rung hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Sharin bawngban hpawng a ga baw hpe, Tsaban 21 Karai Kasang a sasana magam gun kaja ngu ai hpe ahta nna, sharin ya ai sara hte ginhpan ni gaw, Interfaith Dialogue and Contextualization hpe, Rev. Dr. Amin, Tsaban 21 Karai Kasang a sasana magam gun kaja hpe, Rev. Hpaugan Tanggun ni sharin ya nna, ginwang kata buga hpung 13 kaw na, ningbaw ningla ni marai 20 tup sa sharin hkam la lu sai lam, Lawu ga ginwang ngu na gyit hkai hpa awn, Sara Lahpai Jau Hpa Hkun shiga jaw ai kaw nna matut chye lu ga ai. Mungmau ginwang shiga. Mungmau ginwang num magam dap kaw na woi awn galaw ai langai lang na poi hking mawn sumli sharin hpawng hpe, 2019 ning September 25 ya kaw na 28 ya laman ginwang rung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta mawn sumli ai hpaji hpe Sara Marip Zau Lat sharin ya nna, ginwang kata na mawn sumli hta myit lawm ai marai 32 tup shang lawm sharin hkam la nga ma ai lam, Rev. Sau Lang Chang Yaw shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC laili laika hte htangdip magam dap kaw na woi awn galaw na rai nga ai, ga gale translation hpaji sharin hpawng hpe, 2019 ning October 2 ya kaw na 4 ya laman KBC ginjaw rung hta galaw na hkyen da saga ai. Ga gale translation hpaji sharin hpawng a yaw shada lam ni gaw, ginwang shagu mungkan madang dep ga gale chye ai masha law law nga na matu, ga gale amu hta masha law law shang lawm wa nna, manu dan ai laika buk law law hpe tinang amyu ga laika hte gale da lu na matu yaw shada let galaw ai re lam. Sharin sara ni gaw, Sara Shadan Mungdan Zau Yangon, Rev. Labya Paw Naw Tawng KBC Translation Lit Hkam, Rev. Lagyawm Hkawluk, KBC laili laika hpaw awn ni sharin ya na rai nga ai. Dai majaw, buga ginwang de ndau shana da sai, ginwang hku da hte maren, alu sha sa du sharin hkam la ga ngu, hkungga let saw shaga ndau shana dat ga ai law. 134 lang na KBC Dawdan Komiti zuphpawng shiga. KBC a 134 lang na KBC Dawdan Komiti zuphpawng hpe, 2019 ning September 24 ya kaw na, 28 ya laman, KBC ginjaw rung hta galaw nga ga ai. Zuphpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap pa-awn ni, ginwang amu madu ni marai 15, hpaji jaw ni marai mali, EC kasa ni masum, KBC rung magam gun ni yawng marai 65 tup shang lawm nga ai lam. Ndai zuphpawng hta KBC a galaw nga ai magam bungli ni, matut galaw na sasana magam bungli ni hpe tang madun, bawng ban ai lam galaw nga ai hpe chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na, online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.